2, 3 и 4 и раз, 2, 3 и 4. Бейеү бүлмәһендә дәрес бара. Көҙгө алдына баҫҡан балалар уҡытыусы күрһәткән һәр хәрәкәтте теүәл ҡабатлап дөрөҫ башҡарырға тырыша. Уларҙың кәүҙәһе генә түгел, ҡул бармаҡтары, хатта йөҙ ҡиәфәте лә көйгә эйәрә кеүек. Бейеү сәнғәт һәм быны Сибай балалар сәнғәт мәктәбендәге Толпар бейеү ансамблендә шөғөлләнеүсе малай һәм ҡыҙҙар бәләкәй саҡтан белеп үҫә. Ансамблгә күптән йөрөүсе Мәликә Байғужина сәхнәгә сығып, тамашасы алдына баҫыу өсөн ниндәй ҡыйыулыҡ кәрәк икәнлеген яҡшы белә. Иң беренсе мин 4 йәштә супер деткала ҡатнаштым. Мин мини-супер детка номинацияны алдым һәм беренсе урын алдым. Шунда миңә сәхнәлә тороуы оҡшаны, шунан мин бейеүгә йөрөй башланым. Сибай ҡалаһы бәләкәстәренең супер детки конкурсында ҡатнашҡан саҡта Мәликәгә 4 кенә йәш була. Ата-әсәһе әйтеүенсә, шул мәлдә үк ул сәхнәлә үҙен ышаныслы тотоуы менән жюри ағзаларын һоҡландыра. Бөгөн Мәликә Толпар ансамбленең иң оҫта бейеүселәренең береһе. Миңә бейеүҙә оҡшай, сөнки миңә Алсу Шамшидин күп бейеүҙәр һала. Мин һәйбәт итеп бейем, гел 5-тәр генә алам. Мин Алсу Шамшидиновнаға рәхмәт әйткем килә, сөнки ул мине күп нәмәгә өйрәтә, бейеүҙәр һала. Мин уны ныҡ яратам. Байгужина Мәликә беҙҙең бик талантлы ҡыҙ, ул беҙгә 4 йәштән алып йөрөй беҙҙең мәктәбебеҙгә. Хәҙер инде ул 2-нсе класста уҡый, 2-нсе класста предпрофессиональное образование буйынса уҡый инде. Килгәндән ул алып Мәликә беҙҙең мәктәпкә, залға килеп ингәндән бирле уның күҙҙәре янып тора. Шундай ҙур дәрте бар, бейергә тигән төлкө шул теге күҙҙәре янып торғас, ул имерсе беҙҙең ансамблдә бөтөн балаларҙан айырылып тора. Шуныһы менән дә ул беҙҙе үҙенә йәлеп итте. Һәм ул беҙҙең ансамблдең бөтөн мәктәбебеҙҙең бөтөн программаһынан да өлгөлө бала булып танылды. Шуға уның һәр ваҡыт уҡыу билгеләре лә, оценкалары ла бик һәйбәт. Шуға ул беҙ аның айырылып торғаны арҡаһында бик күп бейеүҙәр һалдыҡ инде. Беренсе бейеү булып беҙҙең Мәликәнең Танцып Кужин Гаяз менән бейеп ҡайттылар. Улар беренсе тапҡыр конкурсҡа барып ҡайтҡандан һуң сразу урын алып ҡайттылар. Мәскәү ҡалаһына саҡырыу ҡағыҙынан бүләкләнделәр. Барып Мәскәү ҡалаһындағы Кремлгә барып выступать итеп, бик матур урындар алып ҡайттылар. Мәликә Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейында уҡый. Дәрестәрҙә һәр яҡтан яҡшы өлгәшкән тырыш ҡыҙыҡай сәнғәт мәктәбендәге күнекмәләргә лә өлгөрә. Бынан тыш ул бейеү буйынса төрлө кимәлдәге конкурстарҙа, фестивалдәрҙә ҡатнашып, Сибай ҡалаһы данын яҡлай. Мәскәү ҡалаһынан һуң беҙҙең Мәликәнең бик ҙур үҙенең желаниеһы булды. Бөрөҙө бейеп ҡарарға сәхнәлә. Шуның өсөн беҙ уға Мәликәгә һалдыҡ ошо бейеүҙе, Шаян ҡыҙ тигән бейеүҙе. Бейеүҙе ул 1-2-3 көндә отоп алды ла, уже 2-нсе аҙнаһына барып конкурстарҙа ла бейеп ҡайтты. Бик сығышлы, уңышлы итеп бейей. Һәр ваҡытта сәхнәлә үҙен ныҡ матур, иркен тота. Шуның өсөн дә ул беҙҙең бик күп конкурстарҙың еңеүсеһе. Шулай уҡ ул беҙҙең яңыраҡ ҡына беҙҙең менән барып, Кырым ҡалаһына барып ҡайтты. Алһыу Шәмсетдин ҡыҙы әйтеүенсә, баланың тәбиғәттән бирелгән һәләтен үҫтереү уҡытыусынан тыш ата-әсәгә лә бәйле.
кесе яшьтән дәрестәргә йөрөтү, ансамбль катнашкан төрле сараларга алып сыгу, шулай ук конкурсларда катнашу өчен матди сыгымдар да еш кына улар иңенә ята. Biz үзебезнең рәхмәт сүзебезне әйтернек Мәликәнең әсәһенә һәм атаһына, тугандарына бик зур рәхмәт сүзе әйткебез килә. Если баланы без үзебез биергә өйрәтербез дә, ул өйрәтеп, но аның әсәләре бала менән тулыһынса ярдәм итеп, бөтен конкурсларда катнашмаһалар, ундай зур баһаларга Мәликә сыгыш яһап, тулыһынса дип урындар алып кайтмас ине. Миңа безнең шуга особенно әсәһенә инде Гөлнур Ямиловнаның һәм атаһына Заһир Рафаиловна зур рәхмәтебезне белдерәбез. Мәликәнең тырышлыгын Башкортстанның атказанган биюсеһе Ямилә Бикбаева ла югары баһалай. Сираттагы конкурста иңгәндән һуң ул бәләкәй биюсегә махсус рәвештә бию һала. Мәликәнең еңеүҙәре байтаҡ. Күптән түгел ул Өфөлә Урал йондоҙҙары халыҡ-ара конкурсында беренсе дәрәжәле лауреат исемен яуланы. Был еңеү менән ул быйыл йәй көнө Санкт-Петербургта үтәсәк финалда сығыш яһау хоҡуғын алды. Уҡытыусы менән уҡыусының тырыш хеҙмәте бына шундай һөҙөмтәләр менән бүләкләнә. Хореографик ансамбле Толпар бик әүҙем рәүештә эшләй. Уларҙың руководителе, етәксеһе Хафизова Алсу Шамсуддиновна, хореографик буйынса етәкселәр араһында иң яҡшыһы тип һанала инде. Шуға күрә дөйөм алғанда уларҙың пландары бик ҙур. Йәйгеһен улар Сочиға юл тоталар. Сибай сәнғәт мәктәбендә тәрбиәләнгән малай һәм ҡыҙҙар йыш ҡына киләсәктә оло сәнғәт юлынан китә. Сөнки тап ошонда уларға һөнәри белемгә нигеҙ һалына. Сәхнәне үҙ иткән Мәликә Байғужина ла киләсәктә халҡыбыҙҙың бейеү сәнғәтен һаҡлаусы булыр тигән өмөт һала.